so sad we don't understand. The Almighty wants our best. He gives us the best of everything, 'cause we all are the King's guest. ואשרי שעמלו בתורה ועושה נחת רוח ליוצרו. ואשרי שעמלו בתורה ועושה נחת רוח ליוצרו. Why? Tell me why. People think Torah's fabric is made of some mystic net. It's so sad we don't understand the depth of its logic set. We can claim we have seen everything, but we haven't seen him yet. Whoa, why? Tell me why. People think it's not that tragic to study without the sweat. It's so sad we don't understand. Ignorance is a real threat. To relate with him is everything. So far we can say we've met. ואשרי שעמלו בתורה ועושה נחת רוח ליוצרו. ואשרי שעמלו בתורה ועושה נחת רוח ליוצרו. שעמלו בתורה ועושה נחת רוח ליוצרו. ואשרי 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 שעמלו בתורה ועושה נחת רוח ליוצרו. ואשרי